Joto no phai kam Khupo 24 digital media channel nai ye tongnai rao no. Aini mmung khe bo Sabita Reang. Phai di khe tini sari ni khupo sasoma rao no chung khnalai na. Taoh wo ni bo jora wo Israel Palestine war juddo ktor khe ye ong ye tong ou, abo ma taoh wo ni jora wo thaoh ya khe ye saha saha abo Israel zaga wo brouh thoimo are hing ye sa ye lamai ya khe saha ni hajar hajar thaoh ya khe ye brouh thoipai ye tong ou. Aboro chini India ni brouh rao pho no tongpai ou. Abo ni deing kheno tini yo je operation ni deing khe ye aro India ni brouh Israel wo thanng ye je tongnai rao himba pore ye tongnai rao pho no áda le tong khna. Abo Israel zaga wo chini India ni brouh rao aro wo ni baihkhouh ye phaimai ya khe ong ye tongmo no nuh ye operation Ajay ni deing khe ye abo Israel ni ching yo chini India ni brouh rao no flight bai khe ye tui ya ha 230 chini India ni brouh rao no. Taoh ni jora pho Israel Palestine war ma thaoh ya khe ye Gaza attack bai Hamas attack bai khe ye aro Israel zaga wo ong ye tong ou. Taoh ni jora pho thaoh naima khe ong ya kho khe ong ye tong ou. Phai di khe ta khe tre keha khupo rao no chung khnalai na. Miya bdu sal ni hor wo Dharmanagar wo drugs mafia, drugs manoi hamya phanai rao no aro Dharmanagar public wo mai yag ha, hing khe aro ni public rao bai abo drugs manoi phanai, manoi hamya phanai rao no buju kroi khe bu yag ha. Police rao pho no zai khe ye khemai ya khe ong ye thanng ha, buju kroi khe onglai ye thanngmo ni baoh ye. Akhe se yakgu wo khe abo drugs phanai, drugs mafia rao no police station wo rom ye tuinang yag ha. Phai di khe ta khe tre keha khupo rao no chung khnalai na. Tini Gomati District Hospital wo Kunal Tripura yagnaiha, bini bosi khe bung bosi thamchouh se, bung tini yo thoi ye thanng ha. Bini mpha ni mmung khe bo Subrata Tripura hing yag ou. Bini mpha, bini bsala bosi thamchouh chouh no bung lummo hamya khe ongmo ni baoh ye Manpathar area wo keha hospital tong ou, aro hospital wo tuinang ye hamya hamya ong khe aro hospital ni bai khe Gomati District Hospital wo refer ri yag ha. Abo dei kheno abo Kunal Tripura ni mma mpha, bini mpha ni mmung khe Subrata Tripura, bini mma ni mmung khe bo Kalpana Tripura, brao kenoi kenoi kheno aro Gomati District Hospital wo brao bini bsala Kunal no tuinanglai ha. Abo tuinang paimo ni yakgu wo pho aro Gomati District Hospital wo nai yagpai pho lummo rao hamya khe ongmo ni baoh ye tini yo bung thoi ye thanng ha. Report maimo ni deing yo ong khe aro Gomati District Hospital wo kaham khe nai yag ya khe ongmo ni baoh ye se bo are khe ye ong ou hing ye sa yag ou, are bo bsa ha abo ni bsing yo boi tong, abo ma le kaham khe ye chung sasaohmai ya. Phai di khe ta khe tre keha khupo no chung khnalai na. Assam ni keha brouh no kidnap khe yag mi ba rom yag mi. Abo ma Tripura ni police rao naituhkhouh ye abo brouhha no naituhkhouh ye la ha, akhe se abo romnaiha brouh kenoi rao no pho no rom yag ha. Miya bdu sal Budbar, Wednesday ni sal wo Tripura ni police rao Assam ni keha brouhha no kidnap khe yagmo ma no tui ye brao naituhkhouh ye, rtuhkhouh ye brao saohthaimo bai kheno miya wo brao rtuhkhouh ha. Abo dei kheno abo Assam ni brouhha no kidnap khenai rao no pho no rom yag ha. Abo brao le spo spo hing khe brouh kenoi rom yag ou kidnap khenai rao no. Abo brao ni mmung khebu Mohammad Moirul Islam, bung khebu Assam wo ni, tre keha khebu bini mmung khebu Johir Hussain Chowdhury yag ou, bung khebu South Tripura District, Belonia Sukanto ni bung khe. Amtali Sub Division ni Police Officer Ashish Das Gupta bung sakhlaimo ni deing yo ong khe Assam ni Bacharichera area wo tongnaiha Jilal Ahmed, bung no West Tripura District Badharghat ni ching yo se bung no kidnap khe ye tuinang ou hing ye Police Officer Ashish Das Gupta are hing ye bung sakhlai ou. Yakgu wo khe bo are khe ye kidnap khe yagpaimo ni yakgu wo khe Tripura ni police rao saohthaihmo ni deing khe no Sonamura police rao bai khe brao krunglai ye West District ni police rao bo keha khe khe ye naituhma khe keha dol khe khe ye abo dei kheno abo bung no ro abo kidnap khe yagnaiha no brao tuikhouh ye himba naituh ye la ha.